Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Ramchung thawng ka rak chim lai. Hmurhuh cawk ding vawleicung ram pumpi a har cang. Vawleicung ram pumpi ah hmurhuh cawk ding a har cang. A bik in Myanmar ram zongah cawk ding a har tiah kan theih. Hmurhuh hi Chin ramkulh chung zongah COVID-19 zawtnak a chuah hnu in cawk ding a har tuk cang i a ummi hmanh a man a fak tuk tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Chin ramkulh ngandamnak zung lutlai Dr. Aung Nui San nih Hmurhuh hi Myanmar ram ah a chuahnak company a um lo. Kan ram ah company a um lo caah ramdang company in an rak kan kuatmi a si. Hi ramdang company sinin zeitindah kan ngah khawh lai tiah ngandamnak le zaanglek zung Myanmar he kan i ceihmi ah aa tel vemi pakhat a si ko. Kanmah ngandamnak zung lei zong nih zeitindah kan ngah khawhnak ding a si lai tiah a lamkip in kan i zuam i CI lei company le pumpak hna he zong kan i ceih cuahmah ko tiah The Hakha Post ah a chim. Hmurhuh hi a man a kai tuk. Atu le bang ahcun tangka ngeih zongah cawk ding a um ti lo. A ruang cu kan ni ram ahcun nizan tihni lawngah COVID-19 zawtnak hrik hi hmuh a si i mah hlan ah kan pawngkam ram hna ahcun COVID-19 zawtnak hrik hi hmuh a rak si cang caah hmurhuh man hi a kai tuk. Ramdang company in a chuakmi a si caah anmah le ram cio ah an hman i kan ram lei ah an kuatmi a tlawm cang. Asinain a si khawh chungin kan i zuam ko tiah Dr. Aung Nui San nih The Hakha Post ah a chim chap. COVID-19 zawtnak a chuah hnu in vawleicung ram pumpi ah hmurhuh cawk ding a har tuk cang caah vawleicung ngandamnak phu WHO nih hmurhuh hi a ningcang loin hman ding a si lo. Mizaw a congmi le a ngan a dam lomi nih an a huh ahcun a za ko tiah a rak ti. Ni Hlawn Sung ka si.